Mi vîr ke ez ma lawiko vajî. Haq kena. Xizir, Xizir. Yanî, ga ke çî ke bêro mi vîr, ya von ama nika ez sima rê kancî lawiko vajî kî? Wala jûye vaze ya. Ewk vajîm o zaman, lawika de. Zonê ma ra wa? Zonê ma ra tabî ya. Zonê ma ra vaze. Yanî, gana ti yok çi vajîme, ti çi vajîme? Xo rê kamcî wazena, a vaze yanî. Ha, öyle mi? Heya, kamcî wazena a vaze. O zaman belkî ma ökem, o zaman de, ya, naya vajîm, ax, şiya, bîya veyva sarî falan. Ya. Naya vajîm, ax, ya. Şiya ware. Ax to şiya ware, lê min çixa serd o. Ax to şiya ware, lê min çixa serd o. Emser veyva ma bîya, şiya bîya veyva sarî, şiya bîya veyva sarî, şiya bîya veyva sarî. Anê hal yaman o, qilê hal se beno, Muzir Baba miradî yo, serê zerê ma zon dano. Ax nê hal yaman o, qilê hal se beno, Muzir Baba miradî yo, serê zerê ma zon dano. Ax to şiya ware, ma bîme wayirê derdo. Ax to şiya ware, ma bîme wayirê derdo. Emser veyva ma şiya, şiya bîya veyva sarî, şiya bîya veyva sarî, şiya bîya veyva sarî. Anê hal yaman o, qilê hal se beno, Muzir Baba miradî yo, serê zerê ma zon dano. Anê hal yaman o, qilê hal se beno, Muzir Baba miradî yo, serê zerê ma zon dano. Haq rajî bo bira Alî. Ha, Erdal. Ez Hesen o. Ha, Veysel. Ben diyorum, diyorum, Ali abi, nasılsın, iyisin? İyiyim, sağ olasın. Sen nasılsın? Ben de iyiyim, sağ ol. Ya, kusur ne var bira, telefonun dahi insan heyecanlıyor ya. Ya, telefonu daha urundu. Ya, na xuya mi se bena ya. Xizir, insan yok yani ya. Sen kita kamule mi do? Heyecan mi gureto. Jûya bîne vana? Mala sima zana bira? Xor tu wilo vaze yanî, o zaman ewk vajîme. Ma sima nîya ewk ena ama ez zan sima. De vaze, vaze, naz meke. O zaman ewk vajîme ya, Denize Ağıt bir türkü vardı. Heya. Ay vajîme. Xor wilo tu zana. Ya ki, tamam, ey vajîme ya. Aha. Sazsız söylesin hemen. Heya. Sazsız söyle Ali abi ya. Anlamadım. Diyorum sazsız söyle, sazsız. Tamam, oldu, he. Oldu. Tamam, hadi. Şark kışlaya düşürmesin oy, Allah sevdiği kulunu oy, geverekten çevirmiş. Gelmişler deniz gezmişin yolunu. Geverekten çevirmişler deniz gezmişin yolunu. Oy nolaydım, nolaydım, oy, okur yazar olaydım. Deniz mahkemeye düşmüş, avukatı ben olaydım. Deniz mahkemeye düşmüş, avukatı ben olaydım. Gece Elmalı'da yatmış oy, hamamcı Ali sormuş oy. Uzatmalı itin biri Yusuf'u gaflette vurmuş. Uzatmalı itin biri Yusuf'u gaflette vurmuş. Oy nolaydım, nolaydım, okur yazar olaydım. Deniz mahkemeye düşmüş, avukatı ben olaydım. Deniz mahkemeye düşmüş, avukatı ben olaydım. Çok sağ ol bira Ali. Haq rajî bo. Bira, tamam, sağ olasın. Heya. Pêrûn hevalû, pêrûn selam esto. Sare çimanê ma ser. Sima xeyrlî bo. Haq rajî vajim, tu pêrûn rê selam vaze, alvazû rê. Sağ olasın. Rind qatê xo ve. Hadi. Demine sima ra sağ olasın. Haq rajî bo, xatir oxir bo. Sağ olasın. Sewa cemat. Ame ra mi vîrî pîyo birayî, dewizo, cîranî, dosto, heval lemine daim. Aqilê min o zoşîyo warune kowne ondere suka Dêrsimî. Nêdi da kila mi urze ti darê ke xo bivêne. Mêrxasê xo ve xo deşti têra pîse. Xatirê xo biwaze wera ra fîyolike nastarê xo yê desta sodir lemnene da. Derdo meraqê mi giran o. Da kila mi qeyde da Kirmancîye mi ser o vaze olikena ve vengê xo yo zelal o barî. Ax lemi lemi, lemi lemi. Ax derdê mi giran o. Geceye nereden katılıyorsunuz? Pforzheim'den katılıyorum. Kendinizi bize tanıtır mısınız? Adım Deniz Karakaş. Dersim'in Pülümür ilçesindenim. İstanbul'da büyüdüm ama daha geleneklerini taşıyorum Dersim'in. Gece hakkında ne düşünüyorsunuz? Geceyi nasıl buluyorsunuz? Gece ilk olmasına rağmen güzel geçti. Salı günü kokteyl açıldı ve bugün kapandı. Katılım iyiydi, daha iyi de olabilirdi fakat güzel geçti. Hafta boyunca burada mıydınız? Evet. Yani konuşmalar yapıldı. Yani program hakkında kısa bir değerlendirme yapabilir misiniz? Programda ilk gün Köln Oba Bürgermeister'i katıldı. Kendisi güzel ve kısa bir konuşma yaptı ve mumlar yakılarak program başlandı. Daha sonraki günler 38 Dersim katliamı üzerine yaşlılarımızın konuşması, kısa dinletiler, yazarlarımızın, Mustafa Düzgün özellikle zevkle dinledim kendisini. Güzel geçti. Yaşınız henüz genç. Bu Dersim kültürüyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani ilginiz falan var mı? İlgim çok yoğun. Özellikle Zazacayı iyi bilmiyorum, ailem öğretmediği için. Zazaca öğrenmeye çalışıyorum. Ware, Desmale, Sure ve Zazaca müzikler dinliyorum. Kendim geliştirmeye çalışıyorum. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, xatir be to. Yanî ma hefte de programê xo de wend, Cemal Taş vake, Cematê Kultur Dêrsim Îstanbul ra yeno. Nika wazon ev xo ma ra naskerdene der o, von xêr amo. Xêr mîyan de be. Namê mi Zamal o. Zamal Îdare Îsmaîl vanê. Ez Dêrsim de dewa Musqirege vanê, Rengule ra. Namê pîyê mi Îdare o. Hefte, na heştê Dêrsim de îta bî, îta şe bî, ma îta nêbîme, ma rê tenê îta ra qesey bikena ser. Ez dawatê cematê Dêrsim Köln ser ama ta. Yine ez dawat kerda. Seba poştarî ama. Hîrê çar rojo ta de, na heştê de seba juan ser, seba kultur û tarîxê Kirmanc ser, de Dêrsim ser, ta de her keş xeyalê xo kerd areze. Ez jî kî ama xeyalê mi ke çik o mi gîna rê vat. Îstanbul de, Îstanbul de vajime uza durum çitur o? Sima welat ra, Dêrsim ra xever cênê, uza durum çitur yanî? Nika welatê ma de dormê bonê ma, bonanê ma, dewê ma têde mayîn kerdê, ray perroz dewa de saetê 14 ra tepîya men kerdê. Sananê sukar û qeza de kî saet san de 19 ra tepîya fetelnayîs çin o, kes nişkîno bifetelîyo. Dormê qereqola de her cayê tepe û koa de ser o termal kameralı top vanê. Î ronayî, têde ke hawa ra rapêro, hukmê înan ra gineno ci. Qesê xo yê peyên se vana ma rê? Qesê min o peyên hêno ke naye ra tepîya welatê ma binê kila adir de vêseno, xora Dêrsim de nê. Yanî canê bîna de kî dewî vêsnayî, milet kerd tol, nika binê zulm der o. Milet ama wa ke miletê ma ra ta de destbera xo ke çike yena, ebe şînatî, ebe sîyaset û polîtîka, ebe juan ser bigurînê, her kes cematanê xo pêsano, bêrê tile. Haq rajî bo. Sima ra kî rajî bo, weşîye bimanê. En baştan, tamam, en baştan. Nika ju waya ma esta, namê tu çik o? Namê Bedrîye. Bedrîye, kotî ra yena? Tercan a. Tercan a. Nika tu kotî ra? Nika Îstanbul der o. Nika Îstanbul der o. Tu zu hîkayê tu bî, yanî uristira tu ama îta. Ha, tamam. Ya. Onu söyleyeyim sana. Zonê ma ra vaze. Zonê ma vajîne, karıştırmıyor, evet. Şimdi bak. Aslında işte ma xora çar beyta. Ya. Ser ra tepîya amî çê ma. Ya. Amê ta kî mi zon ezan mezan çik a, mi zon döde la ezan mezan çinî bî da. Nasıl amê ta bi pêr pîya na roniştî, mi cîranê ma kî amê kî Erzurum de Tirk ê. Na roniştî, bir de na ezan wend. Ezan ke wend, vîstran vake, nî çik sate vizirenî vake, nî çik sate vizirenî vîstran vake. Cemile, Cemile, sus Cemile vake, na lê tu de vake, mi Tirkî ya. Ondan sonra nizonena ke, na acaba na ezanî çik a, Tirk çik o, Kirmanc çik o. Nizona, dewe de ezanî çinî bî. Ondan sonra işte öyle aklımda kalmış vake, na çik a, nî çik sate vizirenî vake. Ay ki şî pêr vîstran ra vake, ne ya vake, ezanî wene vake, nî Tirk ezanî wene, sonê camî vake, namaz kenî. Ezanî çik o vake, ma suno ke ezanî, di sate viz, hatam durmadan zirene, durmadan zirene vake. Ya. He, işte ondan öyle aklımda kaldı, aklımı dinmen. Ya. O işte. Nika ma Îstanbul der me. Îstanbul de miletê mi çik, miletê Zaza ayta çi kenê, yanî rind ê, durumê dî çitur ê, yanî tu miletê Zaza ra çi vanê ayta? Valla savaşî kenê ke. Sen, ne savaşî ke. Yanî herkes xo rê xebetîno, herkes îşê xo de, güzê xo de. Ya. Ondan sonra herkes xebetîno, herkes kendine göre geçimini sağlamış ken işte. Sima yenê sonê yanî? He, som yeme. Zonê xo qesî kenê? Tabii ki ma kendi ara xo de zonê xo qesî keme. Ya. Mesela ez çi pîyê mi, vajîme veyva ma yî, çêna birayê mi ne, ma xo de, ma mi zonê ma qesî kena. Ya. Ez zaten hep zonê ma qesî ken. Ya. Tabii ki domanî de Tirkî qesî ken. Ama sonuçta zonê xo zoneme. Domanî kî anlamış kenê, zonê xo nêfetîno xo de. Anlamış kenê, nika tu çi qesî bikî zonenê. Ya. Ama anlamış şey, dîlê xo nêfetîno. Ama nika Almanya de ma araştırma kerdîme, ma vatîme ke, araştırma kerdîme, zonê ma beno vîn yanî. To î rê çi vanê, zonê xo qesî bikirî, qesî mekirî yanî? Herkes zonê xo qesî bikir tabii ki. Ya. İnsan kendi kültürü xo keno vînd. Değil mi? Odur, bak Necla. Ha, Necla da qesî ki Necla da. O kadar işte. Ya, nika ez nur ben radyo, ez nur radyo de ben, milet da radyo de gos dano to. Tu milet Almanya, milet ma ra çi vanê Almanya de, yanî Almanya de nika? Valla sa vajî, vun herkes zonê xo kaybetmiş mekero, herkes kültürê xo yürütmüş kero. Honde, honde aşkı, herkes kendi kültürünü, yanî şey, sürmüş kero. Oldu. Kes dînê xo înkar mekero. Ya. Ewro tu Tirk a, ewro ez Kirmanc, herkes zono, yanî dînê xo bizono. Evet. Rind ke. Heq to ra razî bo van. Sağ ol, Heq razî bo, Heq to ra kî razî bo. Ya. Miletê ma de Almanya de daha çi vana yanî? Selam esto ya çin a? Ha, pêne selam. Ta, mesela, miletê ma ra, Kirmanc ra, hepsine selam. Okey. Yanî, ilk nas kenê ve tabii ki birbirimizi nas nêkeme ama sonuçta bütün miletê ma Kirmanc rê selam. Tu kamca aşîret ra? Ez Lolan aşîretî. Ya. Okey. Ez Loluz o. Ma radyo ra vanime Heq to ra razî bo. Ni qes kerdene. Ma kî van Heq razî bo. Ya, ma, yanî biz, yanî biz. Okey. Ya, ma de kî van Heq razî bo, ama ma vanime, ma to ra vanime Heq to ra razî bo yanî. Oxir be, way. Ez ta vajî. Heq razî. Allah'a ısmarladık. Oxir be. Okey, ne dî? Oxir be. Ha, oxir be, oxir be. Tamam, şimdi aldı değil mi? Okey, aldı. Nika ma Îstanbul der îme. Lê ma de jû bira esto, namê tu çik o? Gürsel. Gürsel, tu kotî ra yena? Erzingan. Erzingan ra yena. Nika Gürsel ma, ma ra jû kilam vano. Namê kilam tu zanena çik o? Vapura İzmir. Vapura İzmir. Nika ya, ma ra vazê jû kilam. Tamam. Xorya tevge ve sogöy. Xerbim neskame gir kani wegi. Dayê siro ke nişto vapura nayîg İzmir wegî. Feleko zalim dima mo toprağa gawrî wegî. Siro ke nişto vapura nayîg İzmir wegî. Feleko zalim dima mo toprağa gawrî wegî. Dada biyege biye wegî. Abasê mi biyege. Künya mi simiş kerda, aqlê mi newez rusno tuncegê nîwîgî. Dada biyegê, biyegê, Abasê mi biyegê. Demsa mi degêm diyegê. Künya mi simiş kerda, wez rusno tuncê nîwîgî. Heq to ra razî bo, bira. Sağ ol, Heq sima ra kî razî bo. Vengê to zaf weş o. Nika ma qapat kerme. Tamam. Nika ma Îstanbul der, nika kotî mîme? Yayla. Veyve de. Veyve der. Veyve der mi? Îşte dawul, zurna êno. Tamam, ma to ra Heq razî bo vanme. Zaza Radyo ra, Zaza FM ra ma to ra vanme, Heq to ra razî bo bira. Sağ ol, Heq sima ra kî razî bo. Sima nika ma, Nur Radyo beno miletê Almanya de, miletê ma de, Zaza miletî ra tu çi vana? Zor qes bikirê, qes mekirê. Zaza miletî ra pîlû lewnon desta. Ya. Qizikî lewnon çim ra. O kadar. Oldu. Heq to ra razî bo, oxir bi bira. Sağ ol, Heq sima ra kî razî bo. Nika jû bira ma lê ma der o, bira, namê tu çik o? Namê mi Erdoğan o. Ma nika Îstanbul de me, jû veyve esto. Düğün de. He, vaze. Düğün de xo rê eğlenmiş beme. Eğlenmiş kerme. He. Zaf rind o. Rind o, ha, işte. Ya. Böyle millet yeno tê orte, dînarî. Orada nîseme ro qesî keme. Tu kotî ra yena? Ez Erzingan, Terzan ra wo. Pelegoz vanê eski isim. Ya. Yeni ismi Güzbulak. Aha. Uza ra wo. Kamca aşîret ra? Takma Lolo vanê. Lolo, okey. Bira, nika to ma ra jû kilam vana. Namê kilam çik o? Fadîke vanê. Ya. Jewez çiko nizona, domanon de kay kena. Zewez çiko nizona, domanon de kay kena. Jüye xebere vano, nîsena ro berbena. Jüye xebere vano, nîsena ro berbena. Oy Fadike, Fadike, ewro bîya veyvike. Oy Fadike, Fadike, ewro bîya veyvike. Waştî xo duşt ra nîyo, gune kana veyvike. Waştî xo duşt ra nîyo, gune kana veyvike. Jewez çiko nizona, domanon de kay kena. Jewez çiko nizona, domanon de kay kena. Jüye xebere vano, nîsena ro berbena. Jüye xebere vano, nîsena ro berbena. Oy Fadike, Fadike, ewro bîya veyvike. Oy Fadike, Fadike, ewro bîya veyvike. Waştî xo duşt ra nîyo, gune kana veyvike. Waştî xo duşt ra nîyo, gune kana çêneke. Heq to ra razî bo. Heq sima ra razî bo. Bira, nika jî to ra jî soru mi esto. Nika tu zanena zonê ma beno vîn, nika ma zonê xo qesî nêkenime. Ma çi bikirime yanî, milet ra xo ra çi vana, miletê Zaza ra çi vana ki milet zonê ma nêbeno vîn, düşünce tu çik o yanî? Düşünce mi îşte zonê ma 50 serre na ra ravê ame, 50 serre na ra tepîya gencê ma değişmiş benê havîra. Bu zonê ma beno fîndî. Ya. Bunu fînd, bu gerek fînd mebo, yaşamış bo. Sahiplenmesi lazım. Ancak bunu diyebilirim yani. Honde van da başka nişkin. Tawa vajî. Nika, ya, rind qesî kena. Nika tu wazena milet ma de mektebê zonê ma de, televîzyonê ma de, radyo ma de yanî? Yani, tabii ki yani o kültürü xo yo, yaşamış bo. Bir dildir. Mecburen yaşaması lazım. Evet. Oluşmuş biyorsa gerek yaşatmış gireyim. Bir binê çerçeve yani. Bir çerçevenin altına alınması lazım ki daha uygun ve sahiplenmesi lazım. Ok, bira, to Heq to ra razî bi, ma to ra vanme, ma nika Îstanbul de me. Nika ma Îstanbul de me. Veyve de me. Bira, namê to çik bî? Namê mi Erdoğan o. Erdoğan, Heq to ra razî bi, oxir bi bira. Heq sima rê razî bo, sima rê oxir bo. A ki dinlemiş kenê, büyük ma ra pîlê lew non desta, a ki ma ra qizê lew non sima ra, a ki yeni yetişmiş benê, Heq ci rê oxirê xo açiq kero. Sabir ci diro. Amîn, amîn. Vaxsi towa nêvan. Îşte honde van, ne sebkirî. Ma honde misayme kokmonê xo ra. Hameyme na, ma ra demek çi ki xo rê misay şî, Heq înan rê razî bo. Ma xo çiqa misayme da artık nêzo. Ama nika görev ma dir o. Ma, belkî ma vanme ez nêbeno vîn, ma zonê xo qesî kenme, o zaman nêbeno vîn. Eke ma kulturê xo çinî kerd, o zaman benme vîn yanî. Tabii ki yani şimdi destê ma dir o tabii. Yani o fînbîyane, fînmîyameyane destê ma dir o. Ma çiqa ki îyî bimisîme, nesilde nesile aktarmış kîme, o yaşamış beno içim zerrê ma de. Hem yani dewleta ma, Kültür Bakanlığı ma ki zaten o ewk dir o, yani kapsamê xo dir o. Dilleri koruma şeyinde. Ama tabii ma ki sahiplenmiş bîme daha uygun beno. Yoksa yani bu arada bir Türkçe giriyorum da. He. Yani Kültür Bakanlığımızın da kapsamı içerisindedir. Tüm Zazaca, Kürtçe, işte Lazca, Çerkezce olan diller kapsama altına aldı yani. Gerçekten sevinçli bir olay yani. Yöresel olarak yayın danî mesela. Sevinçli bir olaydır yani. Ma ki memnun me yani. Allah razı olsun. Ma vanme ki hem devam bêro, Xizir lê ma de bêro. Xizir lê ma de, milet ma de bêro. Amîn, amîn. Ma görev xo kenme, ma zonê ma nêbeno vîn, ma xevetînme, hên nîyo? Tabii ki. Zonê ma fîn nêbeno. Peki, Heq to ra razî bira. Heq sima rê razî bo. Heq yayınê sima ki açiq kero. Daha bizden sonra gelen nesille aktarmış kero. Okey. Tamam, teşekkür kon sima rê. Heq to ra razî bi qida. Hadi, oxir bira. Ya, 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 bu ya. Oo. Hadi bir tane söyle. Hey, söyle baba, söyle. Dayı, dayı. Dayı, dayı, dayı. Dayı. Ben katılamayacağım bu parçaya. Dayı, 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 bekesa mi? Evet. Dayı, dayı, welat ma mi şîyo, şîya her bi sarê. Oy Fatike, Fatike, erbiya veyvike. Ne o nezme. Oy Fatike, Fatike, ez nan de torke. Merhaba, hoş geldin abi. Doğru, doğru, o parça. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin abi sen. Sen bu dünya hoş geldin abi. Bo, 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 bo. Ondan sonra miz kena. Ya, ya, ya. Er ya, ya. İşte kafası güzel oldu. Papura bak, papur sürüyor burada. Papura, papura. Ha, ha. Ha, ha, can, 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 can. Helal olsun, helal olsun Celal. Çekin. Ha, hele çek, hele çek abi, çek, çek, çek. Poz bitti. Poz bitti. Ha, söyle, söyle, senin ses güzel abi. Ya nerede abi, baksana havada rüzgar esiyor temiz hava. Veyvike. Ya ne veyvik, veyvik abi? Her söyleyebilirim, değil mi? Ya, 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 ya. Yürü bir ya tarihi. Ya sen de kimseyi beğenemiyorsun ha. Yani bir tane bulalım ya, evlendim, ne olmuş? Ama koro sen bana diyorsun, sen ne bilemiyorsun? Yani sallama be abi. Sallama, sallamadan gelme abi. Sallanıyorsun be abi. Sen bana bul, sen bana bul, ben evlenirim deli. Ya ben diyorum ki bizim bir tane nallı Meryem var. Ya sen onu isterim ama sen tanışır mı abi? Yok diyorsun. Mallı Meryem'in. Ya mallı değil, nallı var ya. Onun namı çok duyulmuştur ha, tanımazsın onu. Ero. Kuzu kedi kaç parça? He? Kuzu kedi kaç parça? Kuzu kedi kaç parça? He? Gürze Hanım. Ne? Gürze Hanım. O ne? Ne oldu? Ne, koro? Damadı bir ya Gürze Hanım. Ero. Hadi senin aklına bir tane Abi bunu var, bunu kim? Herif kızkını. Zemçinin kızı yok mu? He. O tam bana göre vallahi. Bu niye kendini almıyor? Ero Zemçinin kızı. Zemçinin kızı evlendi. Bu ailenin en büyük oğlu ama. Ya, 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 bak ora ya. Ben niye evlenmiyorum? Ne bu, sen evlenmiyorsun kızı? Yok, bulamıyorum. Vallahi ben de bulamıyorum. Ben de bulamıyorum abi. Ya beğenmiyorsun sen. Sen de beğenmiyorsun abi. Ne beğenmiyorsun? Bana getir, ben beğenirim. Ya sen abi, sen kör de topladın, beğenirsin kardeşim. Ya düşünmüş. Bana kör de topladın, beğenirsin. Her yok. Ya dur, dur, makara kukara bak kendimize abi. Her gün bir tane getiriyor onun için. Ya. Beğenirsin. Her Çılgın bir tane düğünde vardı ha, uzun saç. E, ne kadar güzeldi. O kim bu lan? Dört ayaklı. Kan kola bak. Nika lê mi de, lê mi de kam esto? Deniz Aygün esto. Ma nika İstanbul de Gazi Mahallesi'nde ne? Ya, Gazi Mahallesi'nde mi? Ya, nika Deniz ma rê tay kilam vanê. Kilam vano. Deniz, serê to kaç, çik o? Hey? Yaş kaç? 13 mü? Hı, 13. 13. Denizê ma 13 yo. Ma rê nika kilam vano Zaza FM ra. Hadi qida mi ra vaze. Sono dewo ra, ko ra, manzara destê ro fetelîno. Sono dewo ra, ko ra, manzara destê ro fetelîno. Dayê vana ez nêberben to dime lo. Bao vano destê xo nêdan sonanê ko ra. Dayê vana ez nêberben to dime lo. Bao vano destê xo nêdan sonanê ko ra. Lao, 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 lazê min. Lao, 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 lazê min. Bitti mi? Okey. Teşekkür ederiz. Heq to ra razî bo, bira Deniz. Tu ma ra jî kilam daha vana. Kilam namê de çik o? Kömür Gözlüm. Kömür Gözlüm ma ra vano. Qida vaze. Gittiğin günden beri yollarına bakarım. Sen salın gel yanıma, kan gülleri takarım. Gittiğin günden beri yollarına bakarım. Sen salın gel yanıma, kan gülleri takarım. Kömür gözlüm, sende sevda ne arar? Şirin sözlüm, sende vefa ne arar? Sevmişim yar, yüreğim ona yanar, yüreğim ona yanar. Kömür gözlüm, sende sevda ne arar? Şirin sözlüm, sende vefa ne arar? Sevmişim yar, yüreğim ona yanar, yüreğim ona yanar. Kapıldım gidiyorum, umudum yok yarına. Ben de serimi koydum bu aşkın yoluna. Ben de serimi koydum bu aşkın yoluna. Kömür gözlüm, sende sevda ne arar? Şirin sözlüm, sende vefa ne arar? Sevmişim yar, yüreğim ona yanar, yüreğim ona yanar. Kömür gözlüm, sende sevda ne arar? Şirin sözlüm, sende vefa ne arar? Sevmişim yar, yüreğim ona yanar, yüreğim ona yanar. Nika ma ra kilam vat, namê de Deniz o, Kela ra êno, Xinis ra êno, ne? Kela ra êna. Deniz, zonê ma, zonê ma beno vîn, tu çi vana, zonê ma qesî bikirî, ne, qesî mekirî yanî? Düşünce tu çik o? Qesî bikirî ez van. Ya, qesî bikirî. Qa tu zonê ma rindek qesî kena? Ya, ez rindek qesî ken. Ya, tu dewe de ame, am nika Îstanbul de, nika ayta sona mekteb? Ya, ya, îta son mekteb. Ya. Îta xo rê wanenanî. Wanena. Namê okul tu çik o? Zübeyde Hanım İlköğretim Okulu. Ha, hîno yanî. Tu nika miletê ma ra çi vanê yanî? Miletê ma ra vananî, zonê xo geliştirmiş kerê. Xo rê hes bikirê. Ya da? Xo rê sağlık, mutluluk içinde xo rê, Wazanê? Wazanê? Ya. Ha, tamam, şimdi ben, okey. Sağlık, mutluluk. Ez zana tu heyecanlı ya. Deniz zaman zaf nika heyecanlı ya. Onun için heyecan qesî nêkeno. Deniz, to ra van Heq to ra razî bo. Oxir bo bira. Oxir bo. Nika vaze kam, okey. Mi nika qede kenme, qesî qede kenme, Heq to ra razî bo vanme. Qesê gencê ma merdê, kamê ma rê yaro. Neçe gencê ma merdê, kamê ma rê yaro. Tayê kow de mirenê, tayê dew de berbenê. Tayê kow de mirenê, tayê dew de berbenê. Tayê sonê remenê, îyê ke mendê se benê. Tayê sonê remenê, îyê ke mendê se benê. Ero xalo, xalo, emego talo. Ero xalo, xalo, emego talo. Neçe gencê ma merdê, kamê ma rê yaro. Neçe gencê ma merdê, kamê ma rê yaro. Ero xalo, xalo, emego talo. Ero xalo, xalo, emego talo. Neçe gencê ma merdê, kamê ma rê yaro. Neçe gencê ma merdê, kamê ma rê yaro. Haq rajî bo bira. Stuttgart de, mêta sewa Pilemurî esta, cem dayanışma sewa esta. Ju alvazo delal lawo ma de esto, ma alvaz xo na newe nas keme, tenena ravê veja. Ma rê lawikê weş vat eve zonê ma ra. Nika wazeme xo ma rê naskerdene de. Ma ve xêr bira. Xêr selamet bira. Xo ma rê naskerdene de. Ez nika nîyamê mi, di nîyamê mi pîya est. Nîyamê mi zu Zilfî yo, nîyamê mi zu Yilmaz ra vanê. Ez Tunceli ra wo, Nazmîye ra wo, Sete ra wo. Ez haw 10 serr o Almanya der o. Ez zurna zinen, mey zinen, qaval zinen îşte, lawik van miletê ma rê. Nika ewro toplumê ma tika tenê gece ewro tenê sewa rindek kerda. Ya. Ez kî bîne sa, mi kî sima de bîne sa. Ez ewro mi tika tenê layik vat. Tenê zurna zinde, tenê mey zinde, tenê qavalê zinde, tenê ortê miletê ma rê tenê fetelîne. Miletê ma se keno, çi durum der o, çi se keno. Nika zof ez beğenmiş bîne. Tenê Tirk qesmiş bîne. Nika wazen ke na ra dime daha çîyo de rindek bikîme. Nika ewro sima çî Zaza, telefonê, pardon, Radanu Zaza sima ewro kurmuş kerdo ardo tika, mi sima dî zof bîne sa. Haq rajî ma kî bîme sa, sima vengê sima ma esta, lawikê weş sima gos day. Vajim koma sima esta, sima. Ya, tenê grubê ma kî esto, dawuzuna ma kî esto. Ma wazen ke bêr radonê sima tenê dîrê lawikû miletî ma rê vaj. Tenê dîrê zurna bizînîn, tenê mey bizînîn. Zof sima tenê ewk tenê ma rê tenê takvîm de yazmış kerê, sima ma ra vajî, ez yên ewk sima. Nika sima zonê miletê ma pêro ewro tika hetê Dêrsimî yo tika, hetê miletê ma pêro tika ro. Sima senê rozê wezenê, senê sew kenê, ez sima rê her danişma de hazir o. Nika ma zaf bîme, se xunde milet de xunde xortî te estê vajîme. Wertê dîne ra ma dî ke yanî onca bira Yilmaz daha çok vajîme, daha zaf duyarlı yo. Zonê ma ra has keno, zonê ma qesey keno. Kulturê ma da devam. Wes vano, vengê xo kî wes, Haq vajîme. To rê yanî von vengê to derg bo, raa to raşte bo yanî. Sima rê xêr bo. Haq rajî bo. Ama vajîme ke rozanê ke verê ma de onca yena program ma, to telefon keme, milet onca to gos dero yanî. Ya, ez wazen miletê ma mi gos dero, miletê ma mi nas kero, sima, radonê sima nas kero. Vajîme ke to zaf yanî fetelîna, sena sewu, xeylê, veyvo, sewu. He. Çutir yanî zonê ma se beno, na roze de beno vindî yanî xeylê beno ma. Nika zonê ma, to ra vaj bira. Zonê ma ez kî kot son, veyvu de, gecî de bo, ewku de bo, ortê toplumê ma de bo. Zonê ma her daîma birinci sınıf der o. Yanî ma ke zonê ma va, yanî miletê ma daha xo rê ewk beno, daha xo rê canlanmış beno, daha xo rê ewk beno. Ez wazen ke her zaman zonê ma vaj, her zaman na kulturê ma dewam kîn, her zaman na gelenekîsê ma ewk bikîr. Ama ez zof beğenmiş ben ewkê ma yanî. Ez na ra ra min, na ra ra son. Zaf raşt, zaf raşt. Zaf qese tu yo wes ra, Haq rajî bo, tam ra. Haq rajî bo. Ha, to rajî bo. Ma bi xêr, bira, tu kam a? Ez namê mi Soner o, Soner Soyer a. Ez Varto ra ên. Tu Varto ra êna. Mi heşna tu sanatkar a, zonê ma de, ebe zazakî, ebe tirkî kilam vana. No raşt o? Na raşt a, xebera ti ya. Ez naye ra 10 serr aver dan piro, saz dana piro. Kilamanê ma van, zonê ma de van, kurmancî gegane van, tirkî van. Yanî vame, wertê miletê ma de, wertê miletê derekî de zaman zaman kî vame. Ya, tu newe album kerd. Album newe tu çik o? Namê albumê mi Avaz o. Qasê, qederê hîrê aşmî yo mi album viraşt. Tayê Ewropa de, tayê Tirkîya de, tayê welatê ma de, Varto de, Erzurum de ame rote. Miletê ma, Heq ci ra razî bo, zaf dinlemiş kenê, beğenmiş kenê. Yanî. Ya, albumê to, album qet, vengê to zaf weş o, album to qet bî, ebe tirkî esto, yanî konu dî çik o yanî, yanî konu kilam çik yanî çeşit en. Albumê mi de 11 tenê kilam estê. Nê çar tenê zonê ma o, zazakî yo, ju tenê kurmancî yo, ponc tenê kî tirkî. Eke zonê tirkî de, tirkî yê, yanî deyîşê, ju deyîşa pîyê min a ê nusnê, mi kî muzîkê dayê viraşt, beste viraşta. Çar tenî kî anonîm ê, yanî verê coy milet vato. Ez kî Tirkîya ra zaf hes ken. Wexto ke ez kî Tirkîya van, yanî qelbê mi, zerrê mi, qafika mi nîya bena weş. Eke zonê ma de kî konuyê xo îşte gegane welat ser eştê, îşte o yaşamê ma yê verê coy welat de îşte se bîyo, se amo, se şîyo. Dîna ser. Rind. Ama nika to Îstanbul ra. Çê to Îstanbul, çê Îstanbul de, çê Varto ra nîye Îstanbul de. Nika Îstanbul de etkî xo esto yanî Îstanbul de. Nika to oza ra, miletê ma oza rê qesî kenê, zor qesî kenê, ya da hênî şonê yanî oza, yanî to sanatkar a, etkî Îstanbul to beno yanî? Tabî esto, çunkî ez naye ra di serr avê ju televîzyon programî bî, Türkü yarışması. Namê xo kî Anadolu Rüzgarı bî. Ez oşka dîk bîya, mi tirkî xo oşka kî va. Miletê ma kî Ewropa ra, Tirkîya ra, Îstanbul ra, her ca ra miletê ma o program seyr kerdo, mi nas kenê. Zaten Îstanbul de kî miletê ma zaf o. Yanî Varto ra, hem Xinis ra, hem Dêrsim ra xelê milet esto, mi nas kenê. Ez oşka kî wertê di rojî de, hîrê rojî de gegane dan piro, vejîn konsera, konserê xo gegane gerekî konserê dernega benê, kültür, şu an yanî kültür gecesi estê. Katılmışê dîna ben, oşka kî van. Etkî xo esto tabî. Ya. Nika jü kilamê to est, Ko Şîrin o. Ko Şîrin o. Ele tayê yê kilam ra vaze, Ko Şîrin o çik o yanî, kotî ra guret, anlamı de çik o? Tabî. Ko Şîrin o oncîya kilama pîyê min a, yanî qesê pîyê mi nusno, mi kî muzîk viraşto, mi beste kerda, viraşta. Konuyê xo îşte welat ra bas keno, îşte verê coy ma îşte koa ser, holika ser ma yaşamış bîmîne. Îna ra qesî keno, îşte tabî ca ca ewk ra qesî keno. No Mahir Çayan, Sinan Aslan, îna ra kî gureto. Nika tu ma ra jî lawik vana eta Ko Şîrîno. Ma canlı nika vat, nika no qesê de sono Radyo Zaza. Î nika miletê ma goş danê, ma ra a Ko Şîrîno tek ek to vana ma memnun benme yanî. Tabî, ez îta ra kam ke no vengê ma, qesê ma dinlemîş keno, ez îna pêro zaf zaf selam ken. Ma, ez dîna rê Ko Şîrîno, lawika Ko Şîrîno vajî. Ko Şîrîno, Ko Şîrîno, lêlê dayê Ko Şîrîno. Ko Şîrîno, Ko Şîrîno, lêlê dayê Ko Şîrîno. Gulo sosên rengo rengo, Ko Şîrîno, Ko Şîrîno. Gulo sosên rengo rengo, lêlê dayê Ko Şîrîno. Ko Şîrîno wisar amnan, deşto warê gul gulistan. Ko Şîrîno wisar amnan, deşto warê gul gulistan. Mijo dumano zimistan, Ko Şîrîno, Ko Şîrîno. Mijo dumano zimistan, Ko Şîrîno, Ko Şîrîno. Ko Şîrîno cawo mekan, denîzê mi çîno sekan. Ko Şîrîno cawo mekan, denîzê mi çîno sekan. Înan Sînan Aslan Çayan, Hesen keno şîno şîvan. Înan Sînan Aslan Çayan, Hesen keno şîno şîvan. Heq to ra razî bo, vengê to zaf weş o. Bira, no kilam tu mi ra vat, nika tayê tirkî qes bikime, tayê miletê ma zonê ta xo, zonê xo nêzanê, fam nêkenê. Biz şimdi biraz Türkçe konuşalım. Bazı Zazalar daha kendini ana dilini bilmiyor, anlamıyorlar. Biraz da ondan anlasınlar. Kısaca bizim sanatkar arkadaşımız, kendisi Varto'dan. Kendisini tanıştırayım. Tabii, herkesin de bizleri anlayabilmesi için ortak bir dil var konuştuğumuz, Türkçe. Biraz da tabii bu dilde kendimizi anlatmamız gerekir. Ben Soner Soyer, Varto doğumluyum. 1979 yılında Varto'da doğdum. Aşağı yukarı 15 yıldır müzikle uğraşıyorum. Eski Kutup Yıldızı çalışanlarındanım. Bilenler mutlaka hatırlayacaklardır. Bir dönem Kutup Yıldızı'nda da yer almıştım. Bir albüm çalışmam oldu. Avaz adlı bir albüm çalışma, Avaz ismini taşıyor bu çalışma. Aşağı yukarı 11 türküden oluşuyor. Zazaca, Türkçe ve Kürtçe ezgiler yer alıyor içerisinde. Kısaca böyle. Evet, bizim arkadaşı duydunuz. Kendisi Vartolu, Zaza kökenli ve bunu demek istiyorum arkadaşlar, bizim arkadaşın CD'sini bulduysanız hemen satın alın. Çünkü gerçekten güzel sesi var. Sesi var, güzel sesi var. Albümü nereden alabiliriz? Şöyle söyleyelim, albümü Türkiye'de yaşayan ve Türkiye'de yaşayıp bu programı dinleyen insanlar için söylüyorum. Bütün müzik marketlerinin çoğunda var. Özellikle İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Adana'da ve internet üzerinden sanırım MP3 olarak indiriliyor. Ama benim tavsiyem MP3 olarak indirmemeleri. Sonuçta bu albüm çok büyük çabalarla ve büyük emeklerle oluşturulmuş bir albüm, büyük zahmetlerle oluşturulmuş bir albüm. Siz de takdir edersiniz ki korsan hırsızlıktır. Lütfen hırsızlığa yeltenmeyelim ve bu albümün hakkı olan ücreti ödeyerek bu albüme sahip olmaya çalışalım. Herkesi de bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum. Almanya'da yaşayıp bu programı dinleyen arkadaşlar için de Almanya dağıtımcılığını Dinç Müzik yapıyor. Dinç Müzik'ten ulaşabilirsiniz albüme. Ve Berlin'deki kurumlardan, işte cemevinden, Varto Kültür Derneği'nden de ulaşabilirler bu albümü almak isteyen arkadaşlar. Evet, çok teşekkür ederiz. Ben de bunu söylemek istiyorum. Bizim Zaza sanatkarlarımızı MP3 yine de indirseniz de yine albümü alın yani. Mesela hızlı almak istiyorsanız hani bizim, çünkü çok CD'ler alınmasa o zaman para olmuyor. Para olmadıysa ikinci albümü yapamıyor. Yine indirdiği halde yine albümü satın alın. Çünkü destek olarak yani siz, çünkü hem de mesela hep MP3 indirdiyseniz o zaman ne yapıyor? Para kazanamıyor. O zaman ya da plat şirketi daha çıkartmıyor yani. Para da yetmiyor. Siz istiyorsanız gerçekten Zaza sanatkarlarımızı desteklemek istiyorsanız, yani bilerek albümü alın, bilerek yani parayı verip destekleyin. İşte bu bakış açısıyla albümü alıp sahiplenmeleri ve bu albümün emeğinin yani karşılığını ödeyerek almaları çok daha önemlidir. Hem de ben albümü gördüm. Güzel kavası var, güzel kavası var. Hem de parçaların adları var, güzel okunuyor. Mesela MP3 indirirsen anlamı kalmıyor. Yani indirin. Sözlerini de okuyabilirler, anlayabilirler, okuyabilirler. Albümü dinlerken yani sözlerle birlikte okuyarak dinleyebilirler, karşılaştırabilirler. Hani anlayamayanlar en azından bu söz nedir vesaire deyip onu araştırabilirler. Yani her bakımdan önemlidir albümü satın alıp dinlemek. Evet arkadaşlar, duydunuz Radyo Zaza dinleyicileri. Şimdi arkadaşımız yanımızda, bizim sanatkarımız ve çok teşekkür ediyoruz. Bir sorum var. Siz Zaza diline ne diyorsunuz? Yani konuşsunlar mı, konuşmamasınlar mı? Örf adetlerini götürsünler mi, götürmemesin mi bir sanatkar olarak yani? Kesinlikle dillerini bir şekilde anne, baba ya da arkadaş ya da dernek gibi kurumlarla ilişkiye geçerek öğrenmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü bu dil eğer birkaç yıl, yani bir 20-30 yıl daha eğer konuşulmasa, öğretilmese, gelecek kuşaklara aktarılmasa çok ciddi sıkıntılar doğabilir ve dilimiz unutulabilir. Çünkü yok olma tehlikesiyle karşı karşıya Zaza dili. Bu anlamda yapılmış akademik çalışmalar da çok az. Aslına bakıldığında Zaza dili tarihsel bir öneme sahip. Çünkü tarihte eskide yazı dili olarak da kullanılmış, çivi yazısı olarak da Anadolu'da ve Mezopotamya bölgesinde yaşayan uygarlıkların kendi aralarında anlaştıkları bir yazı dili, yani bir ticaret dili, bundan bir 4-5 bin yıl öncesine kadar uzanan bir resmi geçmişi var. Bu bakımdan da bu dilin yaşaması, yaşatılması için herkesin bu konuda çok ciddi bir çaba içerisinde olması lazım. Ben şuradan kendi adıma şu sözü veriyorum. Zazaca okumaya ve Zazaca beste yapmaya ağırlık vereceğim. Ve mümkün olursa Zazaca söz de yazmaya çalışacağım. Ve bundan sonraki süreçte ne kadar yaşlı insanlarımız varsa onlara ulaşıp onların seslerinden kayıtlar elde ederek onların bildikleri türküleri de arşivleyerek ölümsüzleştirmek gerektiğine inanıyorum ve bunu da yapacağıma inanıyorum. Bunun çabasını da harcayacağım. Bu arada bu röportajı bizimle gerçekleştiren sevgili Erkan dostumuza bu emeğinden dolayı teşekkür ediyorum. Ve bütün radyozaza.de dinleyicilerine bu programı dinledikleri için ve bize zaman ayırdıkları için hepsine teşekkür ediyorum. Biz de sana teşekkür ederiz Radyo Zaza, Radyo Zaza yayıncısı olarak diyelim. Sana gelecekte çok çok başarılar diliyoruz. İnşallah daha götürürsün, daha iyi getiririz. Biz de çok seviniriz. Yani Zazaca tabii ağırlıkla söylesen daha çok seviniriz. Gerçekten Avrupa'da bizim gençlerimiz istiyor bu parçaları, istiyorlar. Yani biz mesela 24 saat Radyo Zaza'da yayın yapıyoruz. Yani yeni, tabii yeni bir şeyler çıktıysa o zaman daha yeni şey veririz. Bizim insanlar da sevinir, bizim kültürümüz de gelişiyor yani. Sana çok teşekkür ederiz bu röportaj için. Sana iyi akşamlar diliyoruz. Ben teşekkür ediyorum tekrar sizlere. Ez şima pêro pêro onca zaf zaf selam ken, çima ser van. Oxir bi bira, Heq to razî bi, ma nu reportaj kerd. Ma wazenim kî tu devam zonê ma de kilam vazê. Ma Varto ra selam, Berlin de Varto de selam vanime. Heq razî bo şima ra kî, xatir bi şima. Oxir bi bira. Mezela Seydê xo, mezela Seydê xo, çiçekê bî tera, vana rindek o, xo bira hîran rindek o, Seydê mi nalena. Xorî be xorî. Heq razî bo sima ra. Xeleşî lawika sima? Nê. Nê xeleşî. Ma bi xêr. Ma bi xêr, dewa qis. Emegê na dinya çehande tal o yo, wax boso wî, Goşdarê ma delalê ma, nika sewa Dêsim derime. Tamam, zelemele esta, ez musna ra onca, zelemele esta, sarê Dêsim pêro daro, koka xo dara. Nika wertê lewê ma de dîrê alvaj estê. Nê alvaz xo dana nas kerdene. Ma bê xêr wa. Xêr bi silamet. Xo ma ra dana nas kerdene. Ez Gula Rüsselsheim ra yena. Varto ra wa. Varto ra, na sewe çutir vînena? Şewe fena nîya ama ca zaf teng o. Ca teng o. Sarê Dêsim, qomê Dêsimî orta bîyo pur, zelemele esta pur. Na ra tepîya sarê Dêsimî çi kar keno, tu se vana? Yanî xo rê wayîr vejîno? Na derheq de nizan se vajî. Tayê zor a. Zor a. Ya. Yanî milet amo îta ke goş nano muzîk ser, o kadar. Ya, raşt vana. Yanî, politize jû o çin o. Alaqa çin a yanî. Vajim, ca qijkek o, milet rind besenêkeno gos do. Se vana, çi qesey kerdene, çi bena? Ya, zaten ne, şewa nîyanêne de kes nişkîno çîyê nîya derheq de zaf qesey bikero. Çunkî milet êno îta ke muzîk, yanî goş bido muzîk ser. Başka, ama ca kot ra ke ênê, uca ke örgütlenmiş bê, uca şikînê çîyê bikerê. Şewanê nîyanêne de nê. Nika persa min a bîne, tu kuna înternet, vajime ke web sayfa Radyo Zaza. Xo da çi? Namê tu yo xêr çik uza de, namê çitur se? Dîdara. Dîlara. Dîdara. Dîdara. Ya. Se vana na ke kuna chat vajime, qesê xo yê pêro ma rê se vana? Ya chat ez zaf nêkewta ci, defê didi kewta ci ama. Yanî hînî rind o, xirabin o. Çitur o? Yanî muhabbet de hîn zaf giranîk nêbeno. Ya. Tamam, însan selam dano jubîn, tayê qesî keno ama hîn muhabbet de zaf yüzeysel konuşmalar oluyor. Rind. Ama hona newo. Ya înşallah muhabbet daha beno weş. Ma bi xêr bira. Xêr bi silamet. Ma rê nas kerdene de. Ez Husên, Rexesa ra, Varto ra. Varto ra. Tu na sewe çitur vînena, fikrê tu çik o ser na sewe? Wile şewe zaf rind a. Dewamê xo bibo. Ya. Çi vaj? Vatena dina xo der a. Heq rajî bo. Ma bi xêr bira. Xêr bi silamet. Xo ma rê nas kerdene de. Ez Asmer o, Pilemorîye ra. Asmer, Pilemorîye kotî ra yena bira? Dewa sima der o, ma ra Asmer, Mazra Silemanû ra one. Zaf, zaf, değil mi, zaf? Boverê geçitê Sanse. Heq kena. Bira Asmer, vun, tu na sew, tika ma na sew, na sew ma dî, vame zelemela, xizme vame, se vajî, tirkî vaj, Tirkî? Tirkî nêzon. Tirkî ma vajî. Qesey mekeme. Na sewe ser çi qesey kena, fikrê tu çik o? Wile hetê xo yo rindî ke esto, tabî onca honde milet ke amo pêser, milet zaf sa beno. Ama ca xo xirab gureto, yanî tenê qerar o ca. Kaşkena tenê girs bibîyêne, milet ma ke tevera vinetme, milet xeylê, milet cêray ra şî. Zafêr, yanî senikik nêbî. Îta kî tayê vinet cêray ra şî, zafêr vejîyayî. Hayat ra rind ama çîyêne tabî, seveta welat, îta tabî pişt danê. Yanî pişt danê senetkarê ke îta vejînê, îk pero nêcenê. Pî na peranê xo danê îşte na Munzur projesi. Wazenê ke yê ke verenîya na baraj bijerê, çik baraj ke virajay, milet gerek uza dew terk kero, bê dew bîno awe de manenê. Ha. Pers ke. Ya, persa mi ra bîne, sera sew pers kerd. Von, tu zonê ma ser gurina, tene vajim ke are ker kena, zonê ma ser, çudur yana, gure tu hata kat koy seno, hata ke çi kar kerdo? Kam? Tu. Mi? Zon ser ta nusu tu vejay vajim yana. Ha. Zon gure kar. Ha, internet de, ta dergî de yanî pêserokî de vejay. Mi redaksîyonê Ware de ca guret. Îşte giran giran ravê some, Frankfurt de ki na da ponc serrî yo vajî, zonê ma ser o tetkîk beno, yanî araştırma beno vajî. Uza sonîyo ta çiqak destber ame, zon don nusnayene, hem zon ser o, îna gramer ser o, zon ser o, sözlük yanî qesebend ser o ki gurîme. Çiqak destber ame yena, ma wazeme na zon ravê berime. Zaf rind. Persa mina peyêne esta, ma hefte o des oste ra înternet. Ha. Uza Zaza Chat kerdo ya, se vana, fikrê tu çik uza? Ma fikrê mi zanena, ez ke kewto uza zaf sa bîyo. Rêna namê xo vaze? Asmen. Asmen. Ez zaf sa bîyo ke çîyon kerdo ra, ma di ser aynî qeşî kudeneme. Çîyonên bêzar nêkerd, tu di roj ama, yanî bimbarek kerd, se vaj yanî. Haq rajî bo. He. Yanî milet zaf sa beno, uza mi tayê xeylî mordemîk nas kerdî. Ya. He. Haq rajî bo. Ma bi xêr bira. O zonê ma nêzano. Nêzano. Ma bi xêr, tu qesey. Xêr bi selamet. Se vajime bira? Ti pers bike, ez ik van. Ala xo ma rê nas kerdene de. Walla ma, ya, ala tenê vinde ez qesey ken, ti biesne, henî. He, he. Ma ameyme ta, cayê ma tenê teng o ama mordem ma tede tare, qesey keme, ser zonê ma. He. Rind o ma. Tede mordemê ma tare, tede mordemê ma tare. Yanî cayê teng o tenê ama rind o. Rind o. Kotî ra yena sewe? Almanya de o welat. Almanya de. Almanya de ez Saarbrücken de manen, uza unîversîte de wanen. Ya, moa mi pîyê mi ê Köln de manenê. Bana vaj, xorte zonê ma rind qesey kena. Ma zaf beme sa, yanî kokimê ma zonê ma qesey kenê. Ya. Ama vaj, xorte ma na nesilî ki cencê ma nêzonê, ya. Nêzonê, no çîyo yok, ama sima qesey kenê, ma zaf beme sa. Vame hefteyo ke ma dest eşte ra înternet. Ya. Ke ma uza chat kerdo ra, fikir tu na ser çik o? Fikrê mi ser na chat, Zaza chat. Ya, zof rind o zona. Ma qesey keme, mordem nas keme, çî heno zof rind o ya. Nika ez ik zonê ma jêde rindek nêzon ama tenê qesey ken yanî. Tenê anlamis ken yanî, qesey ken. O ki rind o yanî. Zaza Chat rind o. Ez her roz qayîto pelga ben, zona. Zaf rind o yanî. Ez ci ra has ken. Haq rajî bo, ma kî to ra has ken, ma kî sima ra has keme. Zonê ma nêzano. O Kirdaşkî qesey ken. Kirdaşkî, daha ne bena? Kendinizi bize tanıtır mısınız? Kendim adım Turgut Azman. Fransa'da Forbach'ta duruyorum. Erzincanlıyım. Evet. Bu gece hakkında ne düşünüyorsun? Dersimlerin tarihi gecesi diyeceğim ben buna. Bu gece hakkında fikriniz nedir? Valla bu gece çok güzel bir gece. Yani organize edenlerin hepsine teşekkür etmek istiyorum. Tunceli halkına da yani her zaman yanındayım. Çok sağ ol. Şimdi. Ma bi xêr. Xêr ve selamet. Xo ma rê dana naskerdene? Ez Seterê ra, Pilemurîye ra. Ya. Namê mi Şikrî yo. Kotî ra ama na sewe? Ez Plochingen ra ama. Plochingen ra. Na sewe çutir vînena? Çi qesey kena ma rê? Çi dî? Na sewe de, na sewe kam ke keda organîze, ya, ravê xo înamis nêbîye, xo guvamis nêbîye. Eger ke xo înamis bîye, xo guvamis bîyêne, kamî sîyaset de beno bibo, no milet ame yeno îta. Yê xo guvamis nêbîye. Ki ewro na salona nîya xiz gureta ve şêr kerê. Hîç dinya de milet nîyanên dîyo. Jüvîne saygılı yo, jüvîne has keno, jüvîn de huyno. No însano nîyanê ca dîyo, yê xo guvamis nêbîye, organîze rindek nêvirastê. Ey rindek organîze kerdêne salone, daha domana ma rehet kerdêne, daha rindek niştêne ro, na sewe amacê xo rind o, ama ravê na ra tîpa vîneme, amacê xo doğru sono, doğru nêno, sono, nêsono, uza Heq zano. Heq rajî bo. Sağ ol. Mi tirpana xo gurete, najira mi. Kewto heganê binê punê, şîyo heganê binê punê. Serê sureta najira mi vêseno wo, menda risa min a Erzinganî ya na butinê. Menda risa min a Erzinganî ya na butinê. Yê dîna alemî sê xo gul bo, yê min to adir o kile. Haq rajî bo. Zanena na lawike? Mi nizona. Pune, pune zanena? Pune, pune esna. Ya. Tamam. Tamam, pêrê merdere. Ma ve xêr. Xêr be selamet. Bira, xo ma rê dana naskerdene. Namê to çik o? Namê to çik o? Cemroz. Kotî ra yena? Kotî ra wa? Kotî ra wa? Pîyê to kotî ra wo? Ara Dêrsim ra nîya? Dêrsim. Welat Dêrsim a, ya. Çand serre der a? 8. 8 serre der a. Zaf rind, tu zonê ma nîya rind pak qesey ken. Kamî ra musena zon? Pîyê mi, maa mi. Ya. Ti çê de kamî ra zaf has kena? Maa mi, pîyê mi. Bînî ra has kena. Namê tu çik o? Roşna. Roşna, tu kotî ra yena na sewe? Dêrsim ra ez yena. Dêrsim ra, zaf rind. Çand serre der a? Hawt. 7 serre der a, zaf rind. Sona mekteb? Hawt. Hawt, ya. Sona mekteb? Pîyê mi, pîyê mi îta der a. Pîyê tu îta der o. Sona mekteb tu? Sona mekteb. He? Ha. Zona çi pers keme? Cemroz, tu qesey bike. Na sewe çutir a, rind a? Rind a. He, zaf. Ebe zaf, zaf mormek. Ya, zaf. Qelebalix o. Zelemele esta, ne ke? Belkî ta nêwerde. Tu çi vana? Qesey kena? Zaf mormek estê, ya, zaf estê. Îta domanî zaf ê? Domanê zaf nîyê. Domana de kay kenê sima? Kay nêkenme. Ha. Cemroz, ju lawika tu bîyero. Az kamcî bî, ta razimena ma kala vaze. Zelemele bî ya kî Heso Heso? Zelemele. Zelemele, ha. Vana lawika vana, la vaze. Hala ma rê vaze, hala lawika. Ra sure raştîya. Ra sure raştîya. Ra sure raştîya. Ra sure raştîya. Ma Roşna şikîna kilama? Qedîya. Nê? Qedîya. Ha, nîya de Roşna şikîna kilama vajo. Ama ez nêvana. Na, ez nêvana. Ez nêvana. Şermayîna? Ya. Ha, wey. Rîyê xo biçarne, ez çimanê to bicêrî. Cemroz, zonê ma rê çi qesey kena bira? Îta zonê çi qesey kena? Miletî rê se vana, na ke ma gos danê, se vana, selamana xo vana, se vana? Qesey ke. Wey. Ti vana doman, doman zonê ma qesey bikerê zê to? Zonê ma ra has kena? Ez has kon. Kamcî, kamcî sanike ra has kena? Biza kole. Ha. Biza kole has kena. Ma biza tuya kole esta çê de? Ju biza kole wazena? Çê de ju biza kole wazena? Pîyê to ra vajî? Nê. Nêwazena. To qe biza kole dîye? Nê. Hona nêdî. Ha. Ti şîya dewe? Hona nê. Ma Roşna, Roşna şîye dewe? Ti qe şîya dewe? Ez şîya dewe. Ma şîya Varto ya şîya Pilemurîye? Varto. Ma Pilemurîye nêşîya? Dewa maa xo. Dewa ma. Ha. Pilemurîye kij nora. Ti şikîna manga bidoşê nîya, sit vejî ci ra? Ya, şikîna. He, ti qe Kerd, ez kerd. To qe manga dite? Kerda, kerda. Wey, na pasqulî pure nêdî nîya? Cemroz, zona se vana ma rê? Lawika ti bîne esta? Lawika bîne esta? Kamcî zana? Çi vana? Lawika, lawika bîne vaze ma rê. Melem tîya, tîya, ame damen tîya. Tîya, tîya, amen damen tîya. Tîya, tîya. Vana ke, eke vatene tirkî, ez tirkî şikîna, tirkî şikîna lawike vajî. Tirkî vaze. Dağda kızıl gül biter, içinde keklik öter. Dağda kızıl gül biter, içinde keklik öter. Eşkıyadan da beter. Uslan ve Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına, Yaslan ve Halil İbrahim. Namusludur. O gün orada duruyorum. Baktım bir tane geldi. Diyor, "Amca seni öldüreceğim." Ulan, ya niye sen kudurdun, beni öldürüyorsun? Dedim, dedim, "Yok, öldüreceğim." Diyor, "Niye, ben senin babanı öldürdüm? Yok. Neneni öldürdüm? Yok. Anneni öldürdüm? Yok. Kardeşini öldürdüm? Yok. Ben seni vuracağım." Ulan, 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 şimdi ostar sarı derdi var. "Ben seni öldüreceğim." Diyor, "Niye?" Tövbe tövbe, Allah çırıkı sıkır abi 100.000 defa ya. Ondan sonra diyorum, "Ha, ne istiyorsun?" "Bak, biz karar aldık, seni öldürürüm, sen faşistsin." Ya, ya siz bu cenzler, bu devirciler kaç senedir arıyor, o benim. Bir daha, bir daha, bir daha. Diyorum, "Ha, sen söyleseydin, ben kendi kendimi çıkarıp vurdum, bu kadar cenz niye öldü, bu boş boşuna gittiler, o telef oldular. Yazık, günahtır o. Ya ben kendimi atardım dağdan aşağı, o iş biterdi o. Eko faşist ben. Vano faşist mi? Ya ne çirî şifet. Yani ben niye faşistim bro? Yani boyum böyledir, saçım yok, neyim yok, niye faşistim? Yok, sen faşistsin. Bir daha, bir daha, bir daha. La ciğerim, yapma etme, ayıptır, ar var, edep var, insan, ben senin baban yaşındayım, 80 yaşındayım. Yok dedi, bırak bu gerici ayakları, bu feodal ayakları, hadi. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Kıtık dişi fethetini. Ama ro Dersim başta. Çare yok, konuşamıyoruz yoksa örgüt olmayınca. Ma dedim, "Ero oğlum, sizin örgüt üç kişi, ma bizim evde 16 kişiyiz. Ben, benim karım. Ondan sonra mamon, mamon. Ulan hepsini saysa 16 kişi, sizin örgüt üç kişi. Ma nasıl sen halk adına karar alıyorsun, bizi öldürüyorsun?" Bu da, bu da, bu da onu. Diyorum, "Ma sen bak, Ali Baba, Eloş, Bato, Santo ama dövme de fethediyor, Bato." Rey, rey, Bato, yani efendi ona göre. Ne göre da? Ya Allah Allah, Bato, tu camerde, camer niyoz, na, uşira ke deste, sarı ve sarı, Santo, Santo, daracı. Bana tu camerde, camer niyo. Bir Rabbim ama, ya oğlum, böyle yapma, ayıptır. Ayıp, edeptir. Amca da kıyımından şu on tarafını koşun, sonra kamera falan, bazı pezavan. Vallahi billahi. Ya şu sündürsen de yarı var, seni öldüreceğim. Bana ses çıkarma. Bana ses çıkarma, ben seni öldüreceğim. Niye sen beni öldürüyorsun eşek? Yürü başkası öldürsen ay çıkarmıyormuş. Gel öldür. Hah, al. Bir daha, bir daha, bir daha. Böyle bazen manyaklar kendisini başkasının isminde leke yapar. Devircilerin ismini leke yapıyor. Gerçek bu insanlar ölmüş, onların ismini lekeliyor. Öyle böcek möcek yani ayak altında geziyorlar. Ne öyle çevirdi? İnsan utanır, konuşur tabii. Size anlatmayacaktım ama yine içimde öyle kaldı, anlatayım dedim. Mi qeda can nika lozê nîya zimuston o, sebe Erzinganîye vêsêne, ma kolîyê mojên qelevitê ci gilme gilma sova bao. Gilme gilma sova. Haq na cinîya mi tenê çewlirina bese na pisinga de ma qefçilê bî yena firna kena ci. Ma yena firna kena ci. Reyên, reyên bao damîş nêbîyo. Dendî qarîyo axir. A, na gilme gilma sova, bao na sova, girsa sova Erzinganî, qa pisinga ke çitî yî. Firna ho kerde zalî yî çewlî. Ame pisinge gurete çemelê sova kerde, pisinge este ci. Pisinge este ci, bao weldena Haqe mi sate vajîne, nêm sate vajîne, mi nîyada ke verê çêvindî çîyê vano, miyaw, miyaw. Ana, la, bu nedir? Mi çêver rê kerd ra ke çêver zane, pisinga ke mi esta sova, hên bolîya sova de vejîya şîya qeyta nêresa. Ya vallahi doğru söylüyorum ha. Bu zannediyor ki ben şaka yapıyorum. Bu da niye öyledir ha? Alozê kî pê bonê ma de bao dala de girse nîya dala de hêl-hêle nîyanêna. To ra se vajîne uza ra vêlo nîya nîya ra ke hese de bul binê dale de koto lu. Ne uzo ne buzo bao. A çutir lê heşê ez dîyo xulê selê ho bî nîya ez jîyo mi ser ma çip kenî bao. Jû uzun kafasına gitmiş. Burunlar da birbirine benziyor. Hangisi domuz, hangisi kaymakam bilmiyorum. Dedim askerde yönelmiştim, dedim parola. Dedi benim, ben domuz değilim, kaymakamım, ateş etme. Neyse ben o bir domuza vurdum. Düştü yere, o birisi kaymakam kaçıyor. Begim dur, bu kardır kıştır, yapma etme eyleme. De domuza laf kâr etmiyor, korkudan bir kaçıyor ki. Dedim sen git anca gidersin. Bir daha gelirsin. Kadir Uzma, Serdar. Uşenime meso. Ere hevayre meso. Ciger, cigera. Şemano talibeni, talibeni. Sima ki Haq zanenê, senê memleketê ma yê vêsayî, eyvah. Rewşenê cigera mi, rewşenê cigera mi, dayê dayê. Taway ra spor kerda, gilê koy rê berda. Taway ra spor kerda, gilê koy rê berda. To hîn zana zerrê mi ra, cigera mi şayê verda. To hîn zana zerrê mi ra, cigera mi şayê verda. Wîkî vano, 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 tewayîr to rê vano, vano. Wîkî vano, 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 cigera mi to ser vano, vano. Uşen doman nîyo way way, nî xeveru zano. Uşen doman nîyo way way, nî xeveru zano. Şîve çêver de, zewa sacî ver de, ezo şî çêver de, zewa sacî ver de, abik dawî panê way way, maya xo nêverde. Abik dawî panê way way, maya xo nêverde. Uyki vano, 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 wayir to vano, vano, uyki vano, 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 cigera mi tu ser vano, vano, wişen doman way way, î xebero.